Iya nggak dulu nih. Nubila karena hoki beno karino hai begitu mayam wari darai kita yang suka nih masih malum juga kalau kita celebration juga lagi waktu yang su Manipuri lepising dal siang riba mariba ni ihun mazati bulu sijogi ihun aduh kemarin dalam sijogi aki balik teba aduh mama kogi thona aduh balik kogi nasi lupila demi dari sini juga ikai temu ulis hauki beduna para mo werga ngasing harga ngasi miro di lakan no miro da makoi na sadam balambi maraiba ki damakta mazaki ki damakta maram na ki damakta adu makka thokko namba lambi du ko yema ki lambi du sadam na badu pele ngasi sera ka shuta wis sumnagi pila la na british ki matam da somna ki badu mata na tana ekoi da fiu to budi adugumba sahi tare kuntaku matamda 1819 1926 fawgi madugi warba matamduda nubisin da lokiba madugi ro hirasandrana angawbo saraga singda afanga lokta afanga numna khang saraga yum na sanga kanda angau ba sara khang gelaga ima sindugi thonga piraga nupi sindugi thonga piraga awasi hakkiba manipurdagi tanthor bhana da sobro kiba to sui koi ning singa da adugi matunda manipurgi miyamgi sana ba khangna ba masagi masugi makuragi masagi madu maya madu natta mo sinna tudagi British alu manomai marku matam do bai koi nomai pai bazadi natte nomai pai ba sifai sindugi mayokta British ki mayokta sangin dugi marakta ai supai dana set laga isa kita mau pergi dalam kita mau pergi sana kita mau pergi ni